Vo hiti lom lom a ha a. Kikal sunga. Ha. Ti ti hi e. Mun in khat phat na ka lam lhah nau hi ti tai. Ti chu hi e. Upai um tapoi. Oi. Ti hi jing. Tuni nikho hin lhangsung gamsunga hin mun phetpi hi mun in akai jin, khosung khat le ni jong hi langa hin tui in ahin lon khum in. Iba kilo ding ham, Pathen thilgon hi mai hin tin, aban ban na veu hite. Nei ha. Ei ha. Chevang hi upai um tapoi. Nasa mong mong. Hitia kai. As phailang jong ka lungdam tame, phailang tui khu lin. Nang tui li, tui vu men mun ta ho, noi doi lang ho. Hello, sopite ho, nikho pha ti ding ham, tuni vang lang i chung lang khu, hilai mun lah khu mun in ahin kai phat hin upai um tapon. Lam lhahna ho, kiho dingin jong hahsan, hiche ahin, hiche, hiti ahin, tua hi lampi lai tah a jong mun in ahin kai phat hin, ahahsa mama in, chulai lah a kei jong ka man ahi e khatvei ni jan a chu. Lai lai ka man a, sot tah ka kivei dan a hung holdoh tho ahi. Ajeh chu nahet u hin, SA sanga, mi khat imu nom jeh uva ama hung jeh a chu mi adal le le uva. Chu chu hi, hi e. Ha. Choi, ka lam lhah nau upai um tapon, tuni kho hi kei jong jan lah dang a boina jin ka kal song e le, chi hi, ti chin pha masang lampi chu hi e. Bon jong hi tao lou ji. As. Bo hen. Hichi tai. Hin upai um tapoi, hitia hi lampi kijot ta. Lai lah dung a ka man na. Lai mun jong hi mun in ana kai lha kit tan. Hoi, hoilai lai ham kai si tan. Lam lhah nau, neh le chah kipuh ho vang. Hung nom phat di dan ahi e. Hilai khun kai hin. Lampi jong aum doh tapon. Lampi hi, i kitho khom le le uva i sep kit lou uva ahile, upai hung um kit lou ding ahitai. Hiche lai pheng changa in kai lha ahin. Hilai hi, hiche hi e. Hi tui in achup gam kit tai. Nangho jong i chom nahi pon. Hei ha. Hiche ahi jing e, neh le chah ipi tin kipoh tho diu tam. Gari la hung lut nou ka, keng lama poh hah kit ding. Hei ha. Chulai a hi. Hei ha. Ipi ti kiche thu ding ba he. Ima ti hi ve ta. Hei ha. Hei ha, lampi lai tah hung hiti ahi tan. Neh le chah kipohna hung hahsat hung genthei diu eite. Jani a chu SA mu sanga mi khat mu nom ho. Langa in hung uvin lang genthei ho hung ve leu chun na la hethem diu ahi a. Na mu hi, jani a ve tauva. Mi khat i welcome jiu va, keiho ka lhei le le uva tua. Ka hung uva. Lai a, henu jong khu duty bol a hung ahi e, duty bu hon ho a. Khangthah ho na kivet tauva. Mi nu te ho hiche ho hi. Duty ho a ban hung thei le. Nangho ibol a social media a toh imo pen pen uva. Mi genthei nau helou uva hitia i um u ham. Henu ho khu ve uvin lang ama jong jani lah nunga chu ka jam u kati la kilhei le le jiu va chu jan lai changa. Gamma nga kei jong ka gamma, mi thum ka gamma nu ahin, adammo khat um jeh a, dammo pen chu kipui nauva. Hitia chu genthei kithoh ahin, tuni nikho hin adammo jong kithah doh in, kei jong kahung kile uvin ahile. Tua hi, hitia hi, lampi ho tui along hi thu chom ahin, amun mun a hin mun achim gam in, ahahsa mama jeng tai. Amun mun a hi mun chim a, landslide ho aum jeh a chu, lampi ho hi sigam akah lampi laitah a bonang deh lhoh a lhoh lhoh mong mong jin. Hiti ho chu aum in. Iba kilo ding ham. Aban ban vet thei thei um a len vetsah uving kati. Chu ahi e. Po. Tulai hi phailei kalho ahin, gal kijam phatna hi phailei bol thei thei kibol in, laiya hi sanggam li kabol u le vangset umtah in kaden, tui in hitin isuhset peh uvin, chulai hi aumna mun hi akhat in asedoh tan. Tua hi atamjo suhsetna noi lang chan geiya ho suhset hitan. Gal jong jam ding, ichunga thil ho hitabang ho hung soh ji teng ahile, gel dan san dan akithem thei poi, ahah mama jengin, tui jong hi aphat lou chang louvin ahung len in. Hiche ahin, tua chulai hi anoi lang chan gei khu thei tau toh kha ahile kilom in, phatechan jong kamu pon, atamjoi lenjoi lai pat a ivet jong kimu ahin. Pheng den alha jengin. Lai in machunga ho vang ima tipon, abui hi lai atoh kha jeh a. Khovei chagan khovei kineppi ati khu hi di mai tan tin, khovei le lampi ping um tante. Tukum chu upai um tapoi. Duty po a insung miten hi chu an toh a, neokhat beh in lhun phat le, amuchi ho ivetna. Akipao khah uva, lungnom tah a gal kijam hijongle, lunggel nop chom le kitia tua hiti soh thil soh vang hi. Koi din jong nom poi.